Somos seres humanos y hemos pasado por cosas parecidas, creo que no necesita presentación. Y me suspira el cristal que no llegue mañana. Me repica una frase de cuestionable espiritualidad. Insulta al reverendo castizo de lugares. Me grita una orquídea de qué vale pasar. Me acuchilla la idea de intentar volar. Me ahogo un castillo de ignominiosas cadenas. Me repta el lagarto suplicándome huir. Me coloca un silicio. Las podridas calles se me clavan sus puntas. No me dejan salir. Este sí que necesita presentación. Este es importante que os diga. Ocaso en la diáspora es también el título de mi primer poemario, editado con Idea Guerrero de Editoriales de Santa Cruz de Tenerife. ¿Por qué ocaso en la diáspora? Sencillo. Cuando se es de lejos, de muy lejos, los ocasos tienen la manía de acontecer en la diáspora de tu tierra, ¿no? Estoy en la diáspora, es una realidad y duele, pero la poesía ayuda muchas veces a calmar esa espina. El mundo se viste añil a partir de las 7. Presos unos, otros coches fotografías. Yo a pensar lo lejos que estoy de la dicha. Estoy en la diáspora de un camino, lejos de mis designios, de mis principios. Aquí no huele a salitre ni llueve de lado. Aquí no todo es verde y amarillo, ni alrededor azulado. Desde esta coordenada no se distingue el puro de mi casita, ni se escuchan rumores de conversaciones con olor a café nuevo. Aquí no nos cuentan lo antiguo. Estoy fuera. Me atardece inquieto. Ocaso en la diáspora. Este tercer poema no tiene una dedicatoria concreta, pero sí que va dedicado a toda aquella persona que haya sabido estar, aunque le pudiese costar la sangre, que a muchos les costó, aunque nos hayamos olvidado, visto lo que está pasando los acontecimientos que estamos viendo. Todo aquel que haya sabido estar en la vanguardia, que haya sabido morir por sus ideas, todavía considero que quedan revolucionarios y que cosas como esta deberían sonar todavía por las calles. Tranquilos, la sangre derramada que tiñó las lágrimas de sus hijos no cayó en arena. Rozó levemente las venas de los que continúan en pie gritando al oprimido por honra y libertad. Tranquilos. Las letras de las pancartas, los poemas y las campañas no han sido en vano. Rozaron levemente el corazón de los que ahora le sienten hermanos luchando. Tranquilo, después de siglos seguimos gritando, convirtiendo sociedades en improvisados sindicatos de transparente sentir. Sigan descansando, hermano. El grito suena, las gargantas de proclamas se llenan, trabajamos por mantener unidas las manos. Este en la web, en mi blog, Tribulaciones en Verso, de verdad que no sé por qué, porque hay otros que lo han dedicado a personas que tienen otros más actuales, más, ¿no? Y este precisamente es el más leído del blog, o sea, es el poema más leído del blog a día de hoy. Y yo creo que tiene algo de mística, todo poeta es místico, le guste o no le guste, porque el drago, voy a explicarlo un poco, aunque sea un poquito tediosa la. El drago es una planta que en mi tierra es muy común y bueno, hay uno concretamente en el norte de la isla de Tenerife, que es donde procedo, que es el drago milenario, o bien, como su nombre indica, pues tiene más de 1000 años y bueno, hay muchas historias en torno a él, ¿no? Y su capacidad de hacernos sentir a los canarios protegidos muchas veces es lo que me llevó a dedicarle este poema, a ese en concreto, a ese árbol en concreto. Sin duda es un padre para la isla y espero que, lejos de no comprender un poco el lenguaje que utilizo, podáis sentir más o menos lo que yo pienso de esa planta. Hay un drago en mi jardín, de su sombra me embadurno los veranos, azotado por uno más. Sangró en la guerra. Primero flechas, luego balazos, manando de sus heridas agua para las áridas tierras.
Hay un drago en mi jardín, a veces retumba de historias que me recita silencioso. Se ocultó en pinares, tratado de ilegal, repartió raíces a quienes las perdieron. Hay un drago en mi jardín, su corteza improvisa una cama donde recuesta una indefensa rama. Castiga opresores con derecho de asilo, hace gemir a infieles hostilizos matriarcales que evitan mirar a sus ancianos ojos. Me consta que es el favorito de Trino. Creo que sí, ¿no? Trino, no me equivoco. Me consta que sí. Bueno, este es nuevo. Los que estáis siguiendo el cantoral, veis que tiene una estructura distinta. Después de sacar el primer poemario, cambié la estructura a la hora de escribir. Porque decía ayer con Joaquín Segura en Interalmería que es mi poesía simétrica y sin rima, y sin buscar, simétrica y sin buscar la rima como objetivo. Esto es importantísimo. Buscar la rima como un objetivo es quedarse en la floritura, quedarse en lo estético. Y la estética, como todos sabemos, sobre todo en el ser humano, la estética pasa con los años, se pudre y se va a la tumba con nosotros. Lo que importa es lo que digamos y lo que hayamos hecho, ¿no? Por eso intento quitarme todo lo que fosilice en cierta manera mi escritura. Te lo titulé Tus ojos. Y aunque se puede pensar que puede ir a alguien, es a unos ojos cualquiera. O sea, no son los ojos de nadie ni que miren de una manera especial, son ojos simplemente. Son dos y redondos. Caudillo del me miras, luego existo. Juicio sumarísimo del sinvivir del lente oscuro. Verdad y mentira del calor de cualquier enfado de alterno. Los dos, coraceros napoleónicos, hijos de algún cantante. Tigre blanco, manso, bien pensado, profundo, húmedo, metáforas de tu edad, esclavistas de mis estetos. Se les extraña cuando se van, cuando se vuelcan, se les añora cuando no suspiran, se les envidia cuando los cierran, tienen el honor de entrar en ti. Vale, este quizás para explicar esto tenía que haber leído este primero, porque aquí los versos nuevos explicaban lo que he dicho antes, así que me evito la explicación. Si no le importa. Muchos de mis versos tienen por paritorio el inicio de tus besos. La verdad disfrazada del arlequín del te quiero nos visita cuando Graham Bell nos regala dos minutitos. Muchos de mis versos son la muerte santa de la caricia en tu pelo. La silueta de tu arte cuando andas solemne por las desnudas pilastras de la caseta azul de mi cáncer verde. Muchos de estos versos son el ara pacis del sentir de la lejanía. Dame la manzana, mujer. Dame a probar la ira de perseguirte las miradas. Pasemos por el ojival arco del muerda. Pero debe ser ahora, con las lágrimas apagadas. Me van a permitir... Ya han visto el título que tiene el... Acabamos de pasar por el centenario del nacimiento de don Miguel Hernández. Este poema no va a Miguel Hernández poeta. Que a Miguel Hernández poeta se le ha escrito mucho ya. Y yo evito escribir cosas que ya otros puedan haber dicho. Y si lo hago, intento hacerlo de otra manera. Don Miguel Hernández no solo fue un poeta, fue también un soldado. Un hombre que no le importó derramar sus vísceras por lo que él pensaba. Creo recordar que fue Jean-Paul Sartre quien, después de reunirse con Ernesto Guevara de la Serna, dijo que había estado con el hombre más completo del siglo. Os digo que, bajo mi punto de vista, dijo eso del método de la Serna porque no había estado con Miguel Hernández. Miguel no se hizo viejo, siempre niño, joven. El poeta acunaría años y versos tras los velados sueños de una España reacia al morado y al león. A Miguel le sorprendieron vestido de verdad en el quinto regimiento. Escribió contra el fuego enfadado, cantó contra el vil estandarte por el sur cubierto de veraniego proletariado. Pero acabó. Acabó la blanca toga fusilada por la mentira sucia y el terror conservador a ser menos. A Miguel lo maltrataron entre corneta y chirimía. Miguel era un niño desarrollado. Miguel era la poesía y el deber disfrazado de español. Miguel era la república, uno de sus ladrillos y cimientos. Miguel lloró de rabia, encarnado en rama de olivo, clavo, banderas. Miguel sudó canciones, reconquistó. Ay, Carmela. Miguel, valiente, volviendo a Orihuela.
Miguel honró a España. Miguel no quiso limosna. Miguel se quedó. Él, con Vallejo, haciéndose compañía mientras el dolor fascista los vigilaba, jugándose a las cartas, quién ensombrecía más con Doña Rabia, Don Terror, un águila de reojo y con una militarista de instrucción que por allí arrasaba. Miguel enfermó. Alicante vio caer sus últimos versos arañados. Su república respetada desde fuera sufrió y curó a base de alabanzas conquistadas las rotas manos de Miguel. De ese poético niño. Miguel, por no gritar muerto, no cerró sus ojos. Miguel, aquel somos nosotros, y como Miguel, somos república. Hagámosle el honor de pervivir en la verdad gallarda. Somos Miguel, camarada. Somos república. Entramos, yo creo, ya en la recta final del recital, porque se nos fue acabando el tiempo. Los estereotipos que comenté antes salen, o sea, acaban de salir. Prefiero el estereotipo del amor por naturaleza. Prefiero callar. Ahora mismo callarme, callar. Prefiero disfrutar del mortuorio silencio del que ama sin ropa. Prefiero soltar todo mi aire y tomar tus perfumes salados. Prefiero estereotipar, regar un cactus hasta convertirlo en rosa. Prefiero diluir una piedra, amarrar un tractor, darle pienso a tu pajarita de papel. Prefiero sudores de cal y yeso. Prefiero ser caballo por un día que león en la sabana. Prefiero restar entre tus sauces que añoran tu velo. Prefiero tus dedos, prefiero tu hueso. Contraposición futura. El único poema que he escrito a día de hoy con materia verde. No verde de cochino, verde de medio ambiente, ¿no? Lo hice después de haber leído Poeta Nueva York. Que lo haya leído, lejos de parecerme, por supuesto. No lo voy a poner a la altura de Lorca, ni mucho menos. Pero tiene mucho de ese primer poema, de la ansiedad que Federico pasaba en esa ciudad. Cuadriculado insultante, récord del mundo en farola, plagada sus venas de húmedos canales subterráneos. Terrible y plural, mendigos de barro violan impune a la tibia rosa de los vientos de lo que aún se podía haber salvado. Contrapuesta y severa, la naturaleza no admite competencia, y menos con deslealtad y grandes cristales. Advierte tú a Vegas, a Manhattan, exhorta al Tokio de Tiramisú, que acabó su reinado asfáltico. Reine por sí lo vivo sin remache, lo azul no artificial, el marajá de sencillo semblante, el cantante muro de un sinvivir, madre y los antes. Dramaturgo. ¿Alguien? Voy a hacer una pregunta. ¿Alguien ha estado en Melilla alguna vez? ¿Sabéis quién es César Jiménez? Dramaturgo, un gran actor, gran poeta, un hombre del Renacimiento. Tengo el gusto de conocer a su hermano, a él no le pude conocer porque llegué a Melilla después de que él murió. El año pasado me invitó el Sindicato de Escritores de Melilla a leer en el recital que hicieron en su honor. Y no sabía qué decir de César hasta que me subí en el barco. Una vez que me subí en el barco camino a Melilla, salió solo. Yo creo que fue él, yo creo que lo ha escrito él, no yo. Muchas veces pasa que escriben otras personas por medio de tus manos. Los de controversia pueden ver el teatro, os lo dedico a vosotros. Va por ustedes. El dramaturgo no se conforma. Él no imagina rutina. Nos fabrica de su idea un paralelo plano tras cortina, arrastrándonos a un mentiroso todo mientras observa nuestro rostro. El arquitecto de nubes, el escultor de dramas, pasa días cavilando cómo sorprenderse a sí mismo, embadurnando de dialéctico ingenio el marrón entorno de cada teatro. El que escribe para el vulgo apariciones nebulosas y momentáneas de imaginación colectiva, ya sea López o el mismo César, el de los grupos, el de las horas, ese y no otro, es el dramaturgo. Mi traje favorito, el último. Esto no es un poema en sí, lo metí porque